Кадет шкулне тӑвакан строительсене пулӑшма пулас вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ те, ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫамрӑксем те, массӑллӑ информаци хатӗрӗнче вӑй хуракансем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ нимере Перекет банкӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Перекет банкӗнче тӑрӑшакансем валли кадет корпусне ҫитнӗ-ҫитменех ӗҫ тупӑнчӗ. Кунта коридорсене лартма сӗтел-пукан кӳрсе килнӗ. Шӑпах вӗсене кирлӗ ҫӗре вырнаҫтарса лартмалла. Ӳркенмен хастарсене ку пӗрре те йывӑр мар. Вӑйпитти арҫынсем палӑртнӑ ӗҫе хӑвӑртах пурнӑҫларӗҫ. Эпир хаваспах ӗҫлетпӗр, мӗн хушнине веҫех пурнӑҫлатпӑр. Эпир питӗ кӗтетпӗр часрах ҫак шкула уҫасса. Паян вот мебельсем йӑтса кӗтӗмӗр ҫумӑр ан пулччӑр тесе. Татах ытти ӗҫсене парасса кӗтетпӗр. Хыҫҫӑнах алла кӗреҫе кӗрепле тытса Перекет банкӗнче вӑй хуракансем тавралӑха тирпей-илем кӗртнӗ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ешӗл курӑк куҫа илӗртӗ. Унччен вара тӑпрана пӗр тикӗс сармалла, вӑрлӑх сапмалла. Арҫынсем тулта тӑрӑшнӑ вӑхӑтра пикесем апатлану блокӗнче пулӑшрӗҫ. Хӑш чухне алӑпа ӗҫлени те усӑллӑ. Пӗрмай ларнӑран пирӗншӗн ку зарядка вырӑнне ҫеҫ теҫҫӗ вӗсем. Малашлӑх пирки шухӑшлакансем те тупӑнчӗҫ. У меня есть сын. Манӑн ывӑл пур. Ҫапла чаплӑ кадет корпусӗ пурри пирки каласа кӑтартӑп. Тен, вӑл та кунта вӗренме килме шухӑшлӗ. Перекет банкӗ яланах юнашар текен каларӑш кунта та тӳрре тухать. Асӑннӑ пӗрлешӳ яланах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене хутшӑнма тӑрӑшать. Акӑ кадет корпусне тунӑ ҫӗре те вӗсем хӑйсен хывӑмне турӗҫ.